Malaysiar UNHCR or torfóttu kaád no fade appointment olla entezar goródde manúic ínolla buli ekkán malumat update diyé dé dahá zar. Te onora zetará niki kaád no fo, kaád olla entezar goródde bái boin ókkol asó, faille wajib video hámaka fúniba. Kiyólla ar bar zaiyóre tuáñra moka ziyán faiba de asé yían nuá zefán, moka hárai no fore fán, buijjó né? Te háir, añí incállah sidá cúru gorí. Aziya tarík óilde 4 tarík, 3 mac, 2025. Aziya ruza óilde tesara ruza. Eçé SMS ze ítara UNHCR or ze niki ekkán update diyé de asé, yíanor ítara diyé de yíanore añí añárar Ruáingga zubanor mazé onoráttu buzíte asán óde, endilla gorí añí buzáiyum bái enol. Toi ze thaimor mazé tuáñra UNHCR or website or mazé register goijjó, tuáñr nam, geram, dhoilla bodhoilla, azza fazza zeddún maiggé eddún diyó de thaim íbar mazé eriya. Agor zodi tuñí alamot, email or ziyán niki alamot asé, email or ziyán niki tuáñr nam asé, yían zodi tuñí email ot diyó de hoddé hoilé, mumikattu endilla tuñí kaád faibolla zibá niki tuáñre appointment dibo de asé, appointment íba óite fare email ot goríyo tuáñre dit fare. Buijjó niya? Óite fare tuáñre email ot goríyo dit fare. Agor zodi tuñí ze thaimor mazé tuáñlla register goijjó de asé UN or website ottu, e thaimor mazé email or address no do, buijjó né? Email or alamot ziyán asé yían no do, sirif mobile or nombor diyó de hoddé hoilé tuáñre SMS dibo. Lekin tuñí zodi email or ziyán niki alamot asé tuáñr yían diyó de hoddé hoilé tuáñre email ottu no óite fare, ítara appointment zibá asé íba dit fare, en hoiyóre hoiyé, buijjó né? Toi acá gorí hoddé tuáñra buzí faijjó. Toi endilla mumikattu tuáñra ziyán niki email fai, mani appointment olla buliyóre tuáñr email or mazé ítara tarík ar thaim, mani hondin hoó baze UN or mazé za foribó de kaád olla. Appointment yían mani endilla message ot goríyóre yáto email ot gorí tuáñrare de faraibó, buijjó né? Toi acá gorí onora buzí faijjó, eçé ítara ziyán SMS diyé de asé, yíanottu kessú hotá buzá sual hoi de óiya, ki furana maincóre dibo de, ki noya maincóre dibo de, yían hon ítara dóriyóre no hoó. Buijjó niya? Toi noya goijjó yáto furana goijjó, zeén tuáñttu úñciyar táka foribó de, tuáñr SMS ziyán asé mobile or mazé códor message aiyé de, yíanore thaime thaime check goríba. Yar baade tuñí ze thaimor mazé UN or website or mazé register goijjó de thaimor mazé email or address nam diyó de hoilé, thaime thaime ek din dui din, ek din dui din baade tuáñr email o check goríba, hono UN or through ttu tuáñre appointment diyé né, appointment or mazé din tarík, ho mac, hon taríkor din kaád olla zaibolla, buijjó né? Toi ítara eçé noya de furana hono dóriyóre no hoó, buijjó niya? Toi onora bekkúne yían diyan diyóre rakíba. Yar age onora zodi UN or website or mazé register goijjó, reference nombor diyó, buijjó né, email no do, yar baade message, sirif mobile or nombor diyó de endilla manúic beci asé, email beci hom entezar, mani estemal goré, añárar koumor bútore mobile or nombor beci estemal goré. Te onoráttu reference nombor asé sirif, yar age zibá niki mobile or nombor diyó de asé, mobile or nombor íba azi giyé goi furana, ehón noya nombor asé de hoddé hoilé, sirif reference nombor zibá asé íba táke de hoilé tuáñra noya nombor zibá asé de asé íba UN or website or mazé zaiyóre update gorí di faribá. Buijjó niya? Endilla añí aziya tó hoyek din age beci bái endilla, endilla update gorí diyé de asé, ze tará yar age register goijjé UN or website or mazé reference nombor asé, furana mobile or nombor nai, noya mobile or nombor asé, añár hañsé contact gorí aiccé, añí gorí diyé de asé beci bái endilla, bóin endilla, buijjó niya? Te onora yó zintú faro intú endilla noya mobile or nombor zibá asé íba UN or mazé de faraibá. Hás gorí óre yían ekkán beci cúndor za hotá, yían kiyólla hoilé, eçé manúic ókkole call maitté, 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 kessú hamot no zaiyóre hórain perecán ói giyé goi, kessúttu oñl bic ói giyé goi, kessúttu charge giyé goi, kessúttu mobile gorom ói za goi, dhoilla bodhoilla, beci bái ene dhoilla bodhoilla, endilla comment ókkol diyóre aiyé de dahá zar. Hás gorí óre, onora ziyán niki mehénnot kucíc goródde asé, yían becók hár uggúa maincé goríbo, kiyólla Malaysiar hálot ehón beci hóraf, nazuk. Manúic ókkolóre dhoilla bodhoilla zaga ba zagattú raitta gúmot zadde, eçé gúmottú no uiththé, adá raitta zaiyóre dóredde asé, hamot dóredde asé, aza goredde maincé rasta mazé eçé dóredde asé. Te hísabe kaád tán zodi táke de hoilé ekkán hefazotor guarantee bone. Buijjó niya? Te háir UNHCR or through ttu farodde hoddé hoilé onora call gorí appointment dónottu aré bec bec gorí SMS or maiddame yáto email or maiddame onora bec bec gorí mozlum Rohingya koumore kaád hogaira do, táke ítara nizor jan mallán basi fare fán. Te Borma decór mazé beci zulum háiye añárar Rohingya koume. Te dec yíanor mazé nize hefazoti lobolla, sahara lobolla aiccé de. Te yíanor kaád tán no táke de hoddé hoilé ódode honó sahara nai. Buijjó né? Lora sora goitté beci dhor, raitta gúm zaite ódde beci dhor. Allaré matai gúm zair, aidde háilla bine uçí fari né no fari biccác nai. Maincé moutor dhorottú aré dórar dhor beci ói giyé goi, ehón maincóttu endilla dahá zar uá. Háir, cúkuriya bái enol, onora hámica nizor mobailor nombor, emailor nam ziyán asé de asé, emailor tuáñr ID zibá asé eriya, buijjó né? íbaré thaime thaime cek goríba. Honó tuáñre honó appointment diyé né, tarík diyé né, card olla zaibolla. Te eçé noya furana dóri no hobo zoniya, ze tará register goijjé, yíanor website ot ítaralla hoiyé dé. Assalamu alaikum.